Sampun sapunika Ida Sang Darma Wangsa malih mabaos ring arin-arin Ida. Ring sastra Uduh adi, adi arin. Belah kena kebuka maka sami tu pirengang tu ada Sang Darma Wangsa. Dan sipi ada ngenah swargané. Ring kocap sastra kabaosang, genah swargané punika duh pisan kawéntenannya. Punapi kayun atiné sami. Nah, mangkin beli mataken ring adi ajak makejang, sapunapi kayun adiné? Dartayang nir mangkin. Mangda beli Nah, durus adi nartayang kayun adiné ring beli di kawéntenan mangkin, mangda pastika ja beli uning sapunapi sujatiné kayunan adi. Sang Bima mabaos nimbalan. Ri sampun kawéntenan asapunika atur Ida, ragan Ida Sang Darma Wangsa. Niraris Sang Bima digelis nyawis baos Sang Darma Wangsa. Dana beli abana gati. Beli Darma Wangsa, beneh pesan tu keneh beliné, buka kéto tenyén. Si aku bareng ka swarga. Yén beli tu lakar ka swargan, sing ja aku bareng kemu nyén tu beli. Sang Arjuna matur areng. Oh, sapunika raris Sang Arjuna matur ring ragan Ida Sang Darma Wangsa. Tiang sayang mangiring. Yén wénten atur beli marep ring titiang, titiang taler sayaga ngiring pamargin beli ka swarga. Hari kembarangan. Raris matur. Ri sampun kawéntenan atur Ida Sang Arjuna, raris Sang Nakula lan Sang Sahadéwa matur sinarengan jagi ka swarga. Titiang sayaga sareng. Nawegang-nawegang tiang beli. Ketametan titiang dados arin beli, titiang taler sinarengan jagi lunga ka swarga nyarengin anaké buka beli. Manimbal Déwi Drupadi. Ri sampun makasami Ida Sang Arjuna Nakula lan Sahadéwa matur jagi nyarengin ka swarga, diraris Ida Sang Ibu Déwi Drupadi nimbal matur kawéntenannya. Tiang nugetuk kicap beli. Jagi lunga. Nah, beli tuanan majanten makasami jagi sayaga ngiringin ka swarga, titiang taler rabin beliné jagi nutugang nyareng lunga mrika ka swarga titiang beli. Sampun ingkang Sang Pandawa Ri sampun makasami ingkup ring pabaosan jagi nyarengin lunga ka swarga kawéntenannyané ring Pandawa makasami. Sareng sami kawéntenan sampun ingkup. Duaning janten jagi nyujur kalepasane punika. Sampun makasami jagi nyujur kalepasan punika, raris Sang Darma Wangsa mabaosan ring sira taler makasami kawéntenan Pandawa. Ring putra Sang Parikesit. Raris Sang Darma Wangsa mabaosan ring keponakane, tan ja wénten tios Sang Parikesit. Nah, cening, cening Sang Parikesit anake buka I Déwa. Nah, cening jani nglanturang sapamargin beliné ka suarga, ngitungang jagat cening, cening. Ring Astina. Nah, cening, cening Parikesit anake buka I Déwa, jani cening ngentosang wa madeg agung iriki ring jagat Astina nika cening. Matur nimbalang. Wau sapunika atur wana mabaos kawéntenanipun Sang Parikesit, nigelis matur ring Ida Sang Prabu Darma Wangsa. Titah umah Titiang ngiring. Titiang sayaga ngiring titah iwa ngenterang minakadi jagat Astina. Pinaka wénten picayang titiang bekel, mangda wénten anggén titiang sajeroning madeg agung ring jagat Astina. Nggih, sampuné sida puput. Ida Sang Prabu Yudistira mapiteket majeng ring rain Idané saha digelis punika nglanturang pamargi. Ring madya parwata. Saha raris digelis punika pamargan Idané rauh ring madyaning gunung. Saking runtuh Dyah Drupadi. Wit sangkaning pamargané punika ngamunggahang saha raris masrét cokor Ida Dyah Drupadi mawasana runtuh ring partiwiné. Ring jurang masin sedeng. Saha nénten ja prasida punika pacang katulungin, saha séda punika ulung ring tengahing jurang. Darma Wangsa. Ngucap saking duur abing. Iri sampuné raris kacingak punika Dyah Drupadi runtuh. Saha digelis punika Ida Sang Prabu mawacana ring duur abingé. Adi dugas pidan. Nggih, mungguing daging pawacanan Ida Sang Prabu uduh, uduh adi, adi Dyah Drupadi Déwa. Ada ké pamargan I Déwa duké. Nénten pateng tresnan adi. Yé, mungguing daging pikayun I Déwané nénten tenyen pateh tresnan I Déwané. Marabi sareng lelaki. anggan I Déwa, marabian tenyen ngajak beli, kéto masih kapining atin-atin beliné, Adi. Darma Wangsa lantur ngucap. Nggih, nglanturné mangkin daging kawi carita. Kawéntenan Ida Sang Prabu Darma Wangsa malih punika nglanturang pawecanan Ida. Rain beli sareng sami. Yé, mungguing daging pawecanan Ida wantah katur majeng ring arin Idané. Uduh, uduh, adi, adi, atin beli, ngajak makejang. Lanturang mangkin mamarga. Nané jani pirengang, pirengang baos beliné, Adi, lan, lané jani, lanturang, lanturang pajalané, Adi. Sang katitang sami ngiring. Kiri wau kadi asapunika daging pawecanan Ida Sang Prabu. Maosana raris arinnyané makasami tan purun punika tulak ngiringang daging pawecanan Ida Sang Prabu. Sayan munggah margi. Saha raris nglanturang punika pamargané saha marginé punika ngamunggahang. Aduh, nglintang Batu Agung. Iri kala pacang ngamunggahang pamargin Idané, maosana raris wénten punika sané mialangin batu sané kalintang ageng pisan. Nyangkiling Sang Saha Saha kalintang arunte raris pamarginé, maosana raris masret, masret kawéntenan Ida Sang Saha Déwa. Ring jurangé. Dalem. pamargan Idané ngamunggahang, majanten sampun kawéntenan jurang doh, doh ring sor. Raris lampus saha déwa. Saking jurang. Maosang raris ngemasin padem, ngemasin padem Sang Sakadéwa irika ring jurang.